Hoy en nuestra oración vamos a escuchar una palabra que puede transformar por completo tu día. En el Evangelio según San Marcos, capítulo 1, versículo 35. Muy de madrugada, cuando todavía estaba oscuro, Jesús se levantó, salió de la casa y se fue a un lugar solitario, donde se puso a orar. Incluso Jesús, el Hijo de Dios, entendía la importancia de apartarse a solas para orar, especialmente al comenzar el día. Y si Él lo hacía, ¿cuánto más nosotros lo necesitamos? Cuando comienzas el día con Dios, todo toma un nuevo sentido. Recibes paz, dirección y fortaleza que el mundo no puede darte. Pero cuando dejas la oración para más tarde, muchas veces ese momento nunca llega. El día se llena de distracciones y tu corazón se llena de todo, menos de la presencia de Dios. Por eso la Biblia nos recuerda en Colosenses, capítulo 3, versículos del 1 al 2. Ya que han resucitado con Cristo, busquen las cosas de arriba, donde está Cristo sentado a la derecha de Dios. Concentren su atención en las cosas de arriba, no en las de la tierra. Hoy haz de la oración tu primer acto del día, y verás cómo el resto se llena de luz, propósito y bendición. Oración del día. Señor amado, hoy me presento ante ti en este nuevo amanecer. Te entrego este día por completo, porque tú eres el dueño de mi tiempo, de mi vida y de mi futuro. Derrama tu gracia sobre mí, esa gracia inmerecida que tú das con amor. Llena mi corazón de paz, una paz que sobrepasa todo entendimiento. Protégeme de todo mal, del peligro, de la tentación y de los pensamientos que no vienen de ti. Cúbreme con tu sangre preciosa, Señor Jesús. Sé tú el que gobierne mis emociones, mis decisiones y mi mente. No quiero vivir dominado por el miedo, sino lleno de fe, sabiendo que tú estás conmigo y nada podrá separarme de tu amor. Abre caminos, Señor, y guíame por sendas de justicia. Y si en algún momento me desvío, tráeme de vuelta con tu misericordia. También te ruego por mi familia. Protégela, cúbrela, bendícela. Rodea nuestro hogar con tu fuego divino, como hiciste con tu pueblo en el desierto. Dios de provisión, abre las puertas que nadie puede cerrar. Dios de poder, sé mi torre fuerte y mi refugio en medio de la tormenta. Confío en ti, aunque no entienda el camino. Creo que tú estás obrando, incluso cuando no lo veo. Gracias, Señor, por este nuevo día. Que cada paso que dé me acerque más a ti. Te alabo y te bendigo, en el nombre de Jesús. Amén. Si esta oración tocó tu corazón, comenta amén para que sepamos que oraste con nosotros. Que la gracia y la paz de nuestro Señor Jesucristo estén contigo hoy y siempre.